L'animal, ce compagnon de route que j'adore depuis que je suis né, est bien plus qu'une simple créature de chair et de sang. Il est l'incarnation du vivant dans sa forme la plus pure, un être qui ne connaît ni artifice, ni tromperie, qui se tient dans l'instant avec une vérité que l'homme a depuis trop longtemps oubliée. Il me sert de modèle, de boussole. Il est une source à laquelle je me connecte dès que j'ai besoin de sentir le vrai dans ce monde. Quand je me retrouve démunie face à la cruauté du monde et que je me recroqueville, lui, l'animal, il reste ouvert à l'amour en toutes circonstances. Et nous, que faisons-nous de cette pureté? On l'exploite, on l'a servi, on en fait un objet, nos ressources, quelque chose à manipuler, à posséder, à réduire à une simple fonction. Dans nos laboratoires, nos cirques, nos zoos, nos abattoirs. On le prive de sa liberté, on le tue. On le dépossède de son essence, de cette spontanéité divine qui est pourtant son don le plus sacré. L'animal, miroir d'une innocence que nous avons perdue, devient l'esclave silencieux de notre quête de contrôle, de domination, de profit. Nous les traitons comme des marchandises, des outils, des biens que nous pouvons utiliser à notre convenance, oubliant qu'en les réduisant à cela, c'est nous-mêmes que nous enfermons dans cette logique destructrice. Nous oublions que chaque battement de cœur résonne avec celui du vivant, avec cette énergie primordiale qui circule entre tout être. Nous oublions que chaque regard animal est une invitation à se reconnecter avec la vie, avec ce qui est pur, brut et essentiel. L'animal, lui, vit dans l'instant, il ne triche pas avec le temps, ne cherche pas à projeter, à calculer, à manipuler. Il est simplement là, en lien direct avec la vie qui l'anime. Il respire, il sent, il réagit avec une spontanéité qui n'est autre que l'expression du divin. L'animal n'a pas besoin de masque, de statut, de reconnaissance. Il est tout simplement. Il est un pont vers quelque chose de plus grand, vers cette part d'éternité que nous, humains, avons tendance à perdre dans nos désirs, nos peurs et nos luttes. Au lieu de le voir comme un guide vers cette simplicité sacrée, nous avons décidé de la servir, de l'éloigner de son essence pour mieux servir nos intérêts. L'animal qui devrait nous enseigner l'humilité, la patience, l'écoute du vivant, l'amour, est devenu la victime de nos ambitions aveugles. Nous avons fait de lui un reflet de notre propre esclavage. Nous l'avons enchaîné comme nous nous enchaînons à nous-mêmes, à nos illusions de grandeur. Mais dans les yeux de l'animal, dans son souffle, dans son silence, il y a toujours ce rappel. La vie n'est pas une question de pouvoir ou de possession. Elle est une danse avec l'instant. Et dans cette danse, l'animal nous dépasse. Il est plus proche de ce divin que nous cherchons à travers des voies tortueuses et compliquées. Lui, il vit ce lien dans chaque geste, chaque mouvement, chaque souffle. Il est simplement ce qu'il est, dans cette simplicité. Il touche à une dimension sacrée que nous avons oubliée. Peut-être est-il temps d'écouter, d'apprendre à nouveau de nos compagnons animaux, de voir en eux non pas des ressources, mais des maîtres, des gardiens d'une sagesse que nous avons trop longtemps méprisée, parce qu'en fin de compte, leur pureté, leur capacité à être pleinement vivants est ce qui nous manque le plus. Et c'est en les respectant, en les honorant, en les aimant, que nous pourrions nous aussi retrouver notre chemin vers le divin.